Nening arlo ke kaike ta nangsi doverlo ti kanghon. Mate Hanuman asonsi nening nangchingsek pi-ak nanglang ma. Songcha, thurthelang ma non ta, thuroi, baji 6 lo yo. Ei, thurpo. Ba, laso ason ana thurthelang yo. Ai ni, adap prang dap prang chingthur nangne ho. Is, damui da. Ih, non ke adap prang olang, baji 9 lo ke. Baji 9 ke ante adap kali pe he, 9 AM pu ke adap aphan kali ma. Thurnoi tang ho dei, bichai nangkok dam ning ta ho. Bai, thurlote ta dampo mati ho. Thurnoi dei, epo ke bang elang kangson nangdung po ho. Ha? Kopi ba? Nepo si ne to behna ha? Ih, aning ithi lok lo bo benta, lang kangson nangdung po di lok lo bang ke. Ba, ne nangpo pen nepo nangkangthur lok lo pu nang nangthan ning mati. Bichai nangkok am sera rang oso, nangmeng pong po bang ke. Ih, lapu matik lo, nepo ko amde ko ne ko amde po, dei. Mo nepo nang-arjulote adap prang pensi bang thur thur maha hong damji pule than dei, thurdet pu than lo. Oh, nangthan pipelo, seta aman nangpinei. Mathari noi tini, ne choi piri nangchok pi noi, epak pen ska hini bang nangpipo. Ah, kacheleng apor lang ne nangthan pi dei. Choklo ti ho, choklo ti, mo ne angsam chocolate nangman pipo. To, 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 to. Good, den de ho. Oso ke lata untik thurder po, kaphere ji ta khupji anta. Ba, abi achai nong ke nepo si kok-et lo bujo. Ai, ne ke tam cholong pole. Tama arvak le po helo ne ke pini ke, kopilo klempo. Eh, klem mo melo jata. Mo nepo nangpang lote atam sejor damdetpo. Opai, an hekhelang ma ho, an chonang ho, an ingchirolo. Ei, la kam keklem along ke last, kecho ahin ke first noi kaita. Ba, ingchirolo pulo tipa, lasi an nangchohang lo. Thala ho, ne ha ne tun lak ong, sang lang, mo an chonang. Adap kethurder ke lason helo komarli yo, thang ijot ta ave. Ah, cholo, chonghong nangkokpo ke ante, chonghongdetpo. O kanghon, ne thike nangphan nangkachingtung ongpo ma lo ho. Ajat theklo nai nangpachabai longlok lo kaita. O kanghon, lapu ke jaja lo, kertang lo. Chobai bilo, nangchinghonpik, nangchingtungpik lo. Ko-an lo de nang nephan nangchinghon ke nangthan tha. Nening arlo ke kaike ta nangsi doverlo ti kanghon. Mate Hanuman asonsi nening nangchingsekpi ak nanglang ma. Ba, nang la-an nangchinghon ma he. La-an lo ti kanghon ho, nangphan le nangchingki longle te neke an ta ingchirchirchir le ma. Kalang ma. Kalang lo ti kanghon, mama chuchu ne sera than. Toko korte, lapu manghulun jarting bong choking tung ke hai helo ho amo. Ai tema, thekthelang bona. Nubre ma bima kanang, thekthere, oi nubre, nubre. Jo, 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 arvi, arvi, arvi tiko. Thai komita pathura thekthe jo. One kill bang chepalong dun thako, batai, free pathu pen na na zero kill ko. Ope ya langmet pala lagi cheteng ta. Ah, disung, disung. De, John Cena, John Cena, de, arbunoi. Ai, John Cena babu, Jisu rong rina ho, tengo. You can't see me kayu tiko, I can see you lo, teng teng ho. Dai, ka Jisu rong reng chipuso dali lo kenang eh. Ih, harem hok nangning samjin lo bo John Cena. John Cena kalilo, John Frank Cena lo. Plang pli, bor chik lo. Phut, mood off lap lo. Jirpo atum nang jui dam rong bo lo. Ha, lason lo, amane choi kaphere po man ho. Alangsi nangkol tap nangkol phruret baka ne khewe sarpimar number pilok lo ko. Eh, ama ba phose. Phere pik lo ko, suhut ke ne pui nangphit de jong dolo ni ha. Kechokche ke nang le ko, nangsi kol tap kol phruret tiye. Lalo, wrong number pura kol tap kol phruret nangmi le ko na. Ih, ako kol chit sita chingkidun pak kaning ke ho. Ih, konat ma kele, konat ma kedo, komara phone ma lahai ajuning ke kodi jubu. Bai ko neke kol lo, arloso nangdeng un lo, asi jumi ong mat ekdom flat det lo neke ho. Lama chingkidun tap chingkidun phru lo ko. Amat hulas ke phoset lo bo. Ave lo ko nereng angmi kethur ta ke la nichu kethur phrok son tholo. Ai tema komarli atum ta. To, to lahai ke dobom bo. Pi kam lo klem lo atum ke ho. Ai, kopi alang ma, adap tholo te bichai nong kok, aning angsam te bichai nong kok lan cholo ho. O, komarli ne ke katini lo padap bichai nong kok onte ho thurder o, mane pusi kekok. Ai, jangja nang epo te ningve ke tamar bak bo bo. Lalo ti ko, e komarli ne dampo de, bichai nong chikok lang ko. Non aning angsam ne kokdunde pute ne poke ne hangke nangphidet po. To, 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 damo da, damo da. Damserang ako mo ken chumulom ason nangpu nangtheng nangphusut det apolo. Iti lalo, lalo, de kedam lo. Polo ko jubu, laso ni hana poke theng aphusut det ante. Do joi noi, ave ho thurun epin a. Laso wrong number polo bo. Lalo ti, lalo paphuset lo ke ne suhur. Ningve ta ring sole po bon kola. Pen lap arjulo ingle. To ko itum ta damnang bo, mo ke itum ta pong theng raya lo ko. Da ko, ne ta jangja ason phuso itum te ho. Lalo ti lalo, da damnang ho. जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। Laso sota se thangthu dul he yo. Songja, polo nang e an choche ma? Chonang to kevang lo ho. Netum ke cho-et me kejang lo, nang e phun lem rong ke, ha cho amot me jang lo. Okay. Non ke anta cho-et lo PUBG time. Yeah boy, come on, let's fight. De, to, to, starting on. De, de, halake, halake, halake. ए बंधु, अच्छे से खेलो, नहीं तो मरेगा। Zero kill में मरेगा तुम। और तुम मेरे हाथों से मरेगा। Oi, nepo. Kopi apot lo po? Kopi asonsi la-an anchole kapangreng krek, kapangreng thor lo. Game kapathu ti po. I, la ajo untik mek jang der noi, adap thuder noi, la bichai nong ke nangpo han pakong. Malom sebet po, mek kejang po pulo. Malom sebet, malom sebet, pamo pelo bo nangpathu. Mek kejang anta ning samse ingreng krek ingreng kroi, pangreng krai thero. Non ma meyang, jang judet ma lahelo, lang kangsam nangdungi, kalite ha hong damra. To po, jang po, jang phit po. Theklonglo bo komarli, lahelo ne daily routine lo, adap kethur pen tam kelong ham mek jang pin an ho. To, lahai ke dolo he, nangtum ladak an jongsi langbom lang pulote hedi. Channel subscribe tekang, lapen hala video abang like tekang dei. Mek jang po kali ta, kalite mo nepo hem pen nangphlungjui pulo. Dei ho ante. Kardom, jirpo jirpi atum. Nanglitum jongsi la neli video kasemar-i ahormu hortar he nam ingtung pulote link ke ladak description alongsi dolo ho. Neli kopi a-headphone si ka-use ma, kopi a-mobile ma, kopi a-microphone ma, sob dolap lo ho. Anparta nanglitum jongsi YouTuber akimi lang pulote kopipi ahormu si kenam nangji ma, lahai hui ahormu anta dak link he description alongsi dolap lo ho. Ador kijum hek a-headphone, a-microphone, a-tripod, a-mobile lahai hui sob dolap lo. Lasi description check damnoi, ladak nanglitum link longpo, amen ta dolap lo, lasi nanglitum order phitnon ladak pen dei ho. Lasi nangtum dada order dam-iknoi lapen YouTube a-video kabonai abang cheng-ik phitnoi. Kardom.